Cuando el bosque queda en silencio, una pequeña sombra observa desde la oscuridad. El autillo es uno de los búhos más discretos del mundo. Su camuflaje lo hace casi invisible. Caza insectos y pequeños vertebrados. Su canto resuena en la noche, pequeño, sigiloso y letal. El autillo, el susurro del bosque.